Nukpɔla akpe be miele dzi gale ka ŋu kple míele Ʋenyigba TV dzi. Mazã mɔnukpɔkpɔe ya made akpe tɔxɛ aɖe ne mia ameawo katã ɖeka ŋu kple mí. Azɔa magade akpe tɔxɛ aɖe ne Nusilins eƒe English Dictionary le yiƒe dɔ gã ya katã wɔm wole. Midze agba ne miadi Nusilins eƒe English Dictionary ne midi asrɔ̃ ʋegbe adodoe alo akuakua. Midi Nusilins eƒe English Dictionary. Egbea míegale nya tɔxɛ aɖe me dzrom. Enya kee ma? Míenya be, enya kple wò míenya be ʋenyigba dzia, ame tɔxɛ aɖewo, kalẽtɔ aɖewo nɔ anyi va yi, nuteƒewɔla aɖewo va yi si ke eɖewo nye be woyɔna be tɔgbui atɔgolo, tɔgbui agɔkɔli, ame geɖe, amewo wɔ kalẽ, tɔgbui tsali, tɔgbui tsala geɖe gake egbea mígakpe tɔgbuia míadzro eme, míabia Tɔgbi be ame mawo woƒe dzidzimea wogalia? Ame aɖewo gali nenema gbea ne wonye be wohiã na ame tɔxɛ mawo, kalẽtɔ mawoa, wolia? Tɔgbi, wòe zɔ va ƒe Yo, tɔgbiwo hã woe zɔ. Akpe. Dɔwo katã na mi. Akpe tɔgbi. Ewo ya me ta kpɔm. Yo, Mawu ƒe dɔe, eʋawo mi nyɔ hee. Akpe. Tɔgolo ƒe ade ka anyigba. Tɔgbi, míenya, nya kple míenya be kalẽtɔ aɖewo nɔ anyi va yi, nɔ ʋenyigba dzi. Woxɔ ŋkɔ wɔ nuteƒe geɖe. Gake egbea, míegase ɖeke alo woƒe dzidzimevi aɖeke ƒe ŋkɔ o. Ke hema ɖe woli fia alo dzidzime mawo trɔa? Tɔgbui akpe. Ɛɛ, abe ale nègblɔe enea, nuteƒewɔlawo nɔ anyi va yi abe adelãgatɔgolo, akplɔmada, tsalĩ, tsalã, gemedzra, deblawo kple bubuawo. Egbea menye ɖe womegali o. Le tsã me hafi míakpɔ amegã, ame yiwo yɔm míele fia, ame tɔxɛwo woadzɔ ɖe anyigba dzia, wotona nyɔnu kɔkɔewo ƒe dzidzime. Wotona nyɔnu kɔkɔewo me hafi eva dzɔna. Nu ka kpɔm míele egbea fia? Mía mamawo kple mía dadawo ƒe dɔdeasi wònye be woalé be na wo vi nyɔnuwo. Woalé be na wo vinyɔnuwo woanɔ gbedzi. Tɔgolo, nyɔnu ya kɔe ɖe ƒo. Dadae nye kokui. Dada le aƒe madzigbeɖi hafi fia gbɔ eɖe. Ta dzidzime mawo mea, ne wodzi ame mawoa, wokpɔna amewo gblɔm míele fia, wokpɔna amewo tso dzidzime mawo me. Mía míaƒe xɔse gã, míaƒe xɔsetɔ gãe míeɖe ŋkɔ ɖi be Da Kristo le ʋu me. Dada tso kɔkɔ, dada le kɔkɔe tso ʋu me. Dada ele kɔkɔe tso ʋu me hafi ʋu ƒle asie hafi ne gbɔgbɔmeviwo dzi. Tɔgbi, ne wobe ame aɖe le kɔkɔe alo nyɔnu aɖe le kɔkɔea, ame ɖe ku ate akɔ akpe amea ŋua? Tɔgbi akpe, abe ale nènya enea, Ele be nyɔnuvia nanɔ gbedzi tso yewo ɖevime kakakaka wòaɖe srɔ̃, ŋutsu aɖeke makpɔ mame nɛ o. Menye nyɔnu ye ka nɔ anyi aɖe nu ɖe go o, aɖe kpeta ɖe go, aɖe dzime ɖe go, aɖe akɔta ɖe go, aɖe ƒodo ɖe go o. Nenye be nènyi mèti nyi kɔewo pɛ oa, ame kɔkɔe ma madzɔ to mewò o. Nyɔnu, ne wobe nyɔnu le tsã mea, menye nyɔnue lé no ete nu koe nye nyɔnu o. Nyɔnu ƒe atagba hã nyɔnue. Yo ƒodo hã nyɔnui, yo aligbɔ nyɔnui, yo taɖa hã nyɔnui, yo mo ƒe dzedzeme hã nyɔnui. Ke nenye be nuyiwo katã le kɔkɔe, le dzadzɛ, le ɣaɣla hafi aɖo srɔ̃ƒe, aɖe srɔ̃ ayi ɖe vidziƒea, evie ke ado tso nyɔnua mea, ele be ɖevi ma nanye kalẽtɔ aɖe, anye ame kɔkɔe aɖe, anye ame dzadzɛ aɖe, anye ame wɔnuteƒe aɖe abe tɔgolo ene. Nuka kpɔm míele egbea? Akpe tɔgbi. Gake tɔgbi, e, woƒe nuƒo me, woƒe nuƒoƒo mea, nyɔnu ko gblɔm nèle. Nyɔnuawo ko le be woanɔ dzadzɛ alo ŋutsuawo hã, wohã le be dɔdeasi aɖe le wo hã sia? Tɔgbi akpe sɔ be ŋutsuawoe ʋu lɔ kɔ ge ne nyɔnuɔ hafi woakɔ dzi via lɛ. Ne megblɔ ʋu lɔ, tɔgbi bia be ŋkee nye ʋu lɔa? Akpe tɔgbi. Le blema me le ʋugble mea, Woyɔ ŋutsu ƒe tsia be hũlɔ. Womeyɔnɛ be egbeviwo be tsia me nenema woyɔnɛ le tsitsiawo gbɔ o. Woyɔnɛ be hũlɔ. Hũlɔ ya ke ŋutsua kɔkɔ ge ne nyɔnua. Tsɔ be dɔdeasie wònye tso ŋutsua gbɔ be wòakɔe nɛ gake menye hũlɔ ɖe kokokoe nana ge be evi kɔkɔe ma o, evi adodoe ma o, evi wɔnuteƒe ma o nadzɔ o. Evi nuteƒe ma Mawue ɖiɖi ne nyɔnu dzadzɛ mawo me. Ye ame kɔkɔe mɔ, ame wɔnuteƒe mɔ, kalẽtɔ mɔ dona tsona. Ke menye nyɔnu ko o. Yi gblɔm mele be, míe kuku ɖe ne mía dadawo, mía mamawo le aƒewo me, le aƒe kple gbe, woatsɔ beléle ne mía vi nyɔnuwo, ɖevitɔ eʋeviwo, eʋetɔwo, eʋenyɔnuviwo ne wokɔ beléle na wo. Womegaɖe asi wo ŋu ko ɖokui nu ko o. Ame dzadzɛwo nye tso dzɔdzɔme. Wɔwo mee ame dzadzɛwo dona tsona. Gake tɔgbi le woƒe nukpɔkpɔ ti nu alo woƒe nuƒoƒo mea, nu kae na koŋ ye nyɔnua moti le be lém na woƒe ɖokui alo mole dzadzɛnyenye ma me? Nu ka tae moti le be lém na woƒe ɖokui anɔ kɔkɔenyenye ma me? Tɔgbi ekpɔ be ne dua ne efia mele du nua, ke edu edu edua nɔna anyi du nuvoe. Ye nye nu ya dzɔdzɔmegbea. Míaƒe fiawo ɖe, míaƒe awɔmefiawo ɖe, míaƒe ɖusifia gãwo ɖe, míaƒe miafia gãwo ɖe, woawo dzie dua nɔ anyi ɖo. Nenye be numadzamadzã aɖewo dzi yima, woawoe nye dua tɔwo. Woawo dzie dua nɔ anyi ɖo. Ne woyi ɖe aʋagbedzia, abe ale megblɔe be aʋa katã nɔna anyi ɖe ɖusifiagã ƒe ata dzia, woawo dzie dua nɔ anyi ɖo. Edua ƒe nyonyo kpɔ wo ŋkume. Edua ƒe gbegblẽ hã kpɔ wo ŋkume. Abe ale tsitsiawo gblɔ mee na wobe nyɔnuvi dzadzɛwo mee ame kɔkɔe mewo dzɔna tsona, amlimatɔ mewo dzɔna tsona, nuteƒewɔlatɔ mewo dona tsona. Ke leke gblɔm miaƒe fiawo le? Woakpɔ mía viwo woado awu atsi akpa ɖeka aɖe no ɖe go. Gake tɔgbi, nyemetso nya le nu o. Ne àɖo ŋku edzia, meka ɖe edzi nyuie be le nya hã nyuie be efia be ale dzilawo gbena nya ne ɖevi no nye be ɖevi le afɔ aɖe ɖem medze oa, ne woɖe asi le ɖevi ŋutɔ ŋu ale be wòatsɔ eƒe mɔ ne wònyɔ nɛa, meka ɖe edzi be nu mae le nuwo hem ɖe megbe, kuxi ya katã hem ɖe goa tɔgbi. Tɔgbi, abe ale nègblɔea, ele eteƒe gake ele be ʋefiagãwo nanya be míawo la eʋeawoe míenye. Ne womimi mí ɖe dukɔa nu hã, ele be woade dzesi wo ɖokui be eʋeawoe míenye. Ne yeyi fiawo yo dutakpekpewo azã aɖewo ɖuƒeoa, ele be fiawo nanɔ nyawo dem lododowo me, nanɔ nyawo dem woƒe nyagbɔgblɔ me, nanɔ nyawo dem woƒe abebubuwo me, nenɔ nu yim ne sɔhɛwo, ŋutsuwo kple nyɔnuwo siaa míanɔ nu srɔ̃m tso eme be ale wonɔna agbee yi. Nuka kpɔm míele egbea? Ne nyɔnuviwo do nu ma, ke nye fiawo ƒe dzidzɔ. Gake tɔgbi, abe ale megblɔe va yi hã, ne nàde ŋku eme nyuiea, àkpɔ be egbeviwoa metsɔ bubu aɖeke ne míaƒe fiawo o. Le aŋkɔɖeteƒe alo aŋkɔɖeɖe totoa, akpɔ be Asantiawo ƒe fia ko nye ame yi ke mekpɔ be bubu tɔxɛ aɖe le eŋu. Gake le akpa ma godzia, eŋawo alo gɛawoa alo efia bubu aɖewoa, mekpɔ be bubu ma mele wo dzi oa elabe emɔ yi ke woɖe asi le eŋu ne ɖeviwo be o ame sia ame newɔ ye ŋutɔ eƒe lɔlɔ̃nu alo eƒe dzidzi ƒe nua, ya le nu ma hem. Nyemeka ɖe edzi be Meka ɖe edzi nyuie be enya be eya le emɔ ma dom ɖa. Tɔgbi abe ale nègblɔe enea, eʋeawo ƒe dze ɖom míele. Míayo dukɔ aɖeke ƒe nya de míaƒe dukɔ, míaƒe nyawo me o. Wo hã wo tɔ dzi wole, du sia du kple yewo koklo kokoe. Akpe. Ame ŋutɔ yɔ yewo kple koe be akple kɔ. Míaƒe fiawo la, míebuna wo. Eʋe fiawoa, bubu le wo ŋu wu fia ɖe sia ɖe. Gake ʋefiawo nye ame yiwo ke womelɔ̃na ko wo ɖokui dzi o. Eʋefiagãwo, wonye ame fafamewo le dzadzɛnyenye me, wobuna wo ɖokui, womenye ame koɖokui dzi o. Ye na wòdzena be ɖe míebuna míaƒe fiawo ene o. Eʋefiawo meko wo ɖokui dzi o. Wole, wole, wole dzadzɛ, wole bɔbɔe le nu sia nu me. Womedina be yewoaɖe yewo ɖokui afia le afi sia afi o. Wonya be ame aɖe li gawu yewo. Ta ʋefiawo dea ta agu na Mawu, nya be Mawu gali na yewo. Ta womewɔa nu dina be yewoagbo Mawu ŋgɔ o. Eʋefiawoa, ne ame aɖe gblɔ be wobuna fia aɖewo wu alo yewobu be wobia wobuna fia aɖewo wu yewoƒe ʋefiawo, mele eteƒe o. Eʋefiawo xexeame katã ɖɔ bubu na wo. Woawo si mee nunya le. Azɔ tɔgbi, mekpɔ be. Alea dzila aɖewo ɖe asi le woƒe viwo ŋu, woti gbena nya na wo o. Ne wo nua wɔm kura wotsɔ ɖeke le eme o. Eɖewo mahĩa, ɖevi aɖewo lia wo kura wole woƒe dzilawo dzi kpɔm. Ne mona wo ga o alo kɔ ba oa, dzilawo me nu ɖu ge o. Ale be ne wo nu ma wɔma, dzilawo meti gblɔ nɛ o. Mekpɔ be eya kura ele kuxi geɖe kura hem kɔ le godome ale nu gblẽm le ɖeviawo ŋu kple ƒomea katã ŋua. Tɔgbi nya ma negblɔ ele teƒe yi te wòle be dufiawo, dununɔlawo menye dukplɔlawo o. Taflatse le woƒe akpa dzia, wo hã wotɔ dzi wole. Duawo la, efiawo tɔe nye dua. Fiawo ƒe dɔdeasi wonye be woalé nyateƒea nɔ asi dem ne dzidzimeawo. Nenye be wova do go le azãɖoɖuƒe, ƒuƒoƒe aɖewo, dzidzɔkpɔƒe aɖewoa, efiawo nede nya veviwo dome, woalé anɔ asi dem na wo. Zi geɖe ne wogblɔ nu atraɖitɔe, nunyalawo ɖewo fɔ ga kɔ wɔ dɔe. Amewo nye nunyalawoa, wo geɖewo kɔ ga wɔ dɔe. Ema nana ge be tɔtrɔ nano vava le ʋenyigba dzi. Gake nenye be míekpɔm nenema o, enu geɖe gbegblẽ mía me. Abe ale nègblɔe ene fia be ame xoxo monɔ anyi, ŋusẽtɔ monɔ anyi abe tɔgolo, gemedzra, akplɔmada kple tɔwo ɖe dzidzime mawo ɖe ŋke dzɔ megɔwo dzi megba o. Etso míaƒe nyɔnuwo gbɔ. Míaƒe nyɔnuwo me wokpɔna ame sesẽ mawo lena. Ame kɔkɔe, nyɔnu kɔkɔe mɔ, nyɔnu madzigbeɖi mɔ, nyɔnu dzadzɛ mɔ, wo mee dzidzime nyui mawo dona tsona abe tɔgolo ene. Tɔgolo dzi ƒe etɔ̃ ye ko dze nukunuwɔwɔ gɔme. Ƒe adre tutu xɔ kɔ ye ko ɖu efi kalẽwo katã dzi le ŋɔtsi ezu adelãwo katã ƒe ŋgɔnɔla. Ne nane dzɔ fia delã ŋgɔ xoxo, delã amegã xoxo va gava yɔ ya ɖevia be ne yewoava kpɔ nu ma gbɔ. Ƒe adre ko xɔ ye ko nusianu esui blibo. Ta ame kɔkɔe mɔ nyɔnuwo me wòdona tsona. Evie dodo ge tso mea, ŋkunuteƒewo, ame kɔkɔe me dzadzɛ kalẽtɔwo, ame dzɔtsuwo me, ame kɔkɔewo dzɔna tso nyɔnuwo ƒe dzidzime. Ye míegbɔgblɔm fia be fiawo ƒe dɔdeasi wonye be ne woyi ɖe dutoƒewo, dutakpeƒewo, azãɖuƒewo, nu lé nya kɔkɔewo, nya nyuiwo nɔ tsi dem ne duɔ. Nyɔnuvi sɔhɛwo no lé be na wo ɖokui le nusianu me. Womegakpɔ amedzrowo nuwo mimimi ɖo, amewo nuwo mimi ɖo, womegakpɔ woƒe nuwɔnawo nɔ wɔwɔm o. Eʋawoe míenye. Tɔgbi ke fifi la ne ame aɖe gbɔgblɔm fia be tsã va yia, ena anyigba ʋiʋli gome yena kalẽtɔ mawo hiã ne xexea me alo ʋe dukɔa alo ya ta wo Mawu wɔ ɖo wo ɖa xexea me ɖo. Ke gake fifia gbɔtɔ le afi sia afi vɔ míehiã ne kalẽtɔ mawo o. Ne ame aɖe do ʋegbe aɖe nenema, enya ke nàte akɔ akɔ ɖo ŋu na ame ma alo aɖaŋu ke nàte aɖe ana ame ma tɔgbi. Tɔgbi akpe. Ne ame aɖe gblɔ be aʋawɔɣi va yi, yewomegahiã ne kalẽtɔ, enya ko nyo wògblɔ. Aʋa yina ʋuu gatrɔna gbɔna. Yi tee nuteƒekpɔla gɔ̃ gblɔ be dzɔdzɔmeŋutinunya mevɔna o, dzɔdzɔmeŋutinunya mebuna o, dzɔdzɔmeŋutinunya yina ʋuu gatrɔna gbɔna. Nu ka tae megblɔe alea ɖo? Nue dzɔ ƒe aɖe va yia, egatrɔna gava dzɔna ake. Ta nenye be nèli menye naneke tso tɔgbuiwo nu o, menye naneke tso mamawo ƒe dzɔtsoƒe nu oa, Nàkpɔ be nane viviti dom ɖe ye. Ele be nànya afie nètso, nànya afie nèle gbã, hafi anya afi yim nèle tsɔ me. Xemea na be nàƒu asi akɔ be ʋevie yenye. Xemea na be nàƒu asi akɔ be eʋeawoe yenye akuakua, menye kakɛ o. Gake wòe ma, wova dzi wò ɖe afi aɖe. Fi wodzi wò ɖoa, neva kɔ woƒe nusianu kɔ do abe asrã ene. Wò ʋetɔnyenye megava dzedzem le mewò o. Ŋke fia be nye ʋeawo o. Tɔgbi ke ne ame aɖe wɔ gblɔm be efia nu ya katã mehiã o, enu ma katã dekɔnu wonye, wonye blemanyawo, mehiã o, mí ŋgɔ yim, tɔtrɔ ye vavam, xexea me katã trɔ, mehiã o. Akpa ma godzi ɖe enye nu nye nya Ne esia enya sɔ to alo ese edze be gbɔtɔ nagblɔ nya ma alo nɔ nya ma gblɔm ma? Tɔgbigã akpe, enya ma medze to o. Nuyi te medze to ɖoe nye be mígakplɔ bometsitsi ŋkuʋuʋu ma ɖo. Nyagbe ma nègblɔ ne kɔe va ŋugble mea, míegblɔna be bometsitsi ƒe ŋkuʋuʋue ma. Ŋkuʋuʋue ke mekplɔ ga yi ɖe teƒe aɖekee o. Ekplɔ ga yi ɖe tsɔtsrɔ̃ mee. Egbea ŋka kpɔm míele? Sɔhɛwo ƒe tsɔtsrɔ̃. Sɔhɛwo ƒe kuku yakatɔe megɔme se ge o. Agbemɔ menɔ mía tɔgbuiwo me o. Mía tɔgbuiwo tsina ɖu exɔ exɔ ƒewo ƒuwɔwɔ ɖe aɖukɔ. Egbea leke míekpɔ mee? Bometsitsi ŋkuʋuʋui ale agbemɔ hem vɛ. Gbetɔ ƒe agbe natsi kpo dzi nɛ. Megɔme se ge o. Koe kɔ dadam, ke wokɔe kɔ dadam ɖe enu bubuwo dzi be woawɔe nu mewɔ. Mele eme teƒe nenem o. Agbe la ŋutie kua le. Akpe nukpɔlawo míega mia se ge ɖe afia. Yi katã ko nye be alie míaƒe nyɔnuwo alé be na woƒe ɖokuiwo alo míaƒe dzilawo woaxlɔ̃ nu woƒe vi nyɔnuwo, nyɔnuviwo woalé be na woƒe ɖokuiwo ale be woganɔ woƒe ɖokuiwo yakayaka o. Ale be ŋusẽ ya ke Mawu de mía tɔgbuiwo me va yia, Mawu ate agakɔ ŋusẽ ma alo ɖevi ma agakɔ akɔ to wo dzi akɔ va xexea me. Eƒe nya gblɔm tɔgbui le kple mí le Eʋenyigba TV dzi. Ta tɔgbui, ne ame aɖe hiã ne woƒe agbalẽa, enya katã le woƒe agbalẽa me alo eya mele agbalẽa me o? Mede katã ɖe agbalẽa me. Srɔ̃ɖeɖe, ale nàyi ɖe srɔ̃ ƒe wòanyo na wò, ale nàyi ɖe atsu ƒe, nya sia nya me dzɔdzɔ ge, wò kple srɔ̃wò dome ko nàva yi to, nàva yi lɔ̃xo, eye wo via fu ɖem na ye alo wo via ye dzu. Ao, me, meƒo nu tso srɔ̃ɖeɖe ŋuti le agbalẽa me. Akpe. Ta tɔgbui ate ada woƒe kaƒonuya mɔ le nuya. Ye nye 0242137967 alo 0264169231. Akpɔ nyagbalẽwo aƒle. Ke ne be nèle aƒea, ne yi ɖe Akpade ƒe bookshop, agbalẽ le afima nàkpɔ ƒle bɔbɔe. Nàte ŋu axlẽ nu ɖokuiwò, asrɔ̃ nu eʋawoe nènye, wò ɖokuiwò abe ʋawo ene. Eʋawoe míenye. Mina míanyɔ hɛ azɔli le mía ŋgɔ. Akpe tɔgbi ƒe ŋkɔe ma miese. Miega miase ge ɖe afia. Mazã mɔnukpɔkpɔe mada akpe ne Nusilin's Eʋe English Dictionary. Ne mekpɔe aɖeke wòadze agba ne nàyi ɖe online nava di Nusilin's Eʋe English Dictionary ekpɔ ge le Amazon. Di woƒe kɔpi ne na akɔ akɔ asrɔ̃ nu tso eʋe gbea ŋu. Ŋkɔnye nye Christian Aɖiabo alo Civist nye ŋkɔnye. Meklã o. Meda akpe ne King Laye enye ame yi ke le emɔa ƒe megbe hafi le mɔa ƒe ɖaŋuwo ɖem. Akpe na mi. Mawu nenɔ anyi kple mi. Akpe na mi katã.